Kuchanio cia mianka ni kwithira nende ikioneka kwambiria ati ga kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi gukonia iria ria Lake Ellis na mukawa jwa Kinondoni Lodge. Akiaria nindi aria akiaria gavana Njuki ethirite akirita mukana kiri kaunti ya Meru na kubera bakageria kureta ariti ngui kana kwenda kugunika na utalii kana na njira kinya iriku niuntu utonga bune indi buri kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Augite mukawa juju ari rungu rwa kanju nkuru ya Meru South na kuu nindi batitigiria kwithira jukiuka kua kana into bio biukwe ni kaunti ya Meru. Martin Mugambi na utwambirie cio. Ntugu inkai nyuma ya munini wa ngavana kaunti ya Meru Linda Kiome kwonekana ngitini ya Chogoria mbari cia Kinondoni Kirimara, gutari na mutongoria nu umwe wa kaunti ya Tharaka Nithi na akiruguragia mitaratara na nkinya mibango kathumba ntheto ino itithukiritue na uthu ni utongoria bwa kaunti ya Tharaka Nithi ari ogo ngavana wa kaunti ino Muthomi Njuki. Guti mbicha iringwa kwithirwa Kinondoni Lodge, iria yatwire iri ya County Council ya Meru South, iria iri yo tui yo Tharaka Nithi, kana butukuririkana? Gutuika Kinondoni na Lake Ellis iri kaunti ingi. Inawezekana kweli? Inawezekana? Njuki ariuga kithungiro gia Kinondoni kiri kaunti ya Tharaka Nithi, indi gwana gugakua ngiri gitiithirwa kiri kaunti ya Meru, untu burakuuga Kiome nwa kwithirwe na ariungite ndi thina nwanga kwandikitwe bantu. Riu antu matikae na wasiwasi, guti mipaka ina doubt thiini wa Tharaka Nithi, ni antu maraurite nontu muthitu ni wa munene, indi mune antu mauraga muthitu, indi maura ni macokagua njira makerwa, "Ah, ti bo." Akiongera ariuga gutiri na thina gugatuika mutongoria uyu nariungite mbari ino nontu ugwe na ijara kaunti ya Tharaka Nithi yangite na ara yumite. Niumbitagirwa ni ikuru nthuku mono nontu nani mubaka wakwa kanyuma kagira ta kuru iria ya nchamba. Kwogu nimenyaga baria mubaka ugitethethia. Kinondoni iria, mau ni mamwako makwa, ni nkumenya baria gititatu. Njuki ari aragia akagitaga kunenkanira mbeu muruta wa 11 ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi muthenya wa imunthi akwaragia ari gicigo mbunge kia Mara. Arari Magutuni augite cibitari ya Magutuni indi niambiritie kwithirwa igiukira na niretete weru bujeru. Maria metagwa medical doctors, ti manurse kana clinical officers. Ciumia ciiri nthiru, ni twongere ndagitari mangi maria substantive doctors metagwa medical officers 200. Na gutiri na gitumi kiriogo gia kariba Magutuni na gicigo mbunge kia Mara kubithagia ngarama bathiite cibitari nene ya Chuka. Maria methagirwa mena uguya makauga, "Ti nthii cibitari Magutuni, ni mende kuthii Chuka, ni mende kuthii Marimanthi, kuku ndagitari wa kuthinjana." Ni mendaga gutangazira kwamba ciumia ciiri nthiru ni turaretire ndagitari uria witagwa surgeon, kana uria uthinjanaga ari baba cibitari a. Amwe na bubu Njuki ainyiritie gwa mwekuru wonthe uri na nda ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi akathia kiriniki na nkinya kugira mwana akiri cibitari cia kaunti ino akarumagua ciringi 1000 kenda gutigira ikuo bia ana na nkinya ekuru bikunyiyanyia bakinenkerwa ana macibitari. Turaugire nontu wa gukunenkera incentive ya kukurecognize, nontu nukuthii clinic na nukunenkerwa mwana cibitari. Wathii clinic minimum inya, ucioke uciere na mwana cibitari, thirikari ya Tharaka Nithi igakumuta ciringi 1000 ukiinuka na mwana. Nkiripotera ndeto cia weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.